District Hospital Hamrana long Matijonga Chiklo Kalite Arkoya Chiklo Angbong Ingpu Popusi CEM Pen Kaningche. Usuka Asong Hin Pen BJP Rajchari Asong Aphan Chong Thuisar Popusi Kejong. Hem tot lun penta nangli long liamen chit hap on long po. Karbiang long life Karbi prime time abirtang ton pen arjupanik tha. Soching MEC constituency Hamrana long BJP Asong pen unity victory and prosperity rally ke pachun bangso mai long Karbiang long autonomous council CEM pen District Hospital Hamrana long Matijonga Chiklo Kalite Arkoya Chiklo Angbong Ingpu Popusi Ningje. Rajchari Asong do anaphan kilik apor tebok bom tanglo. Karbiang long alo Rajchari pulote non kechari bom BJP Asong lapen opposition ang bong pen kangtang kring Asong pulote jaya kathar pen ke Japon EPHL simate All Party Hills Leaders Conference Asong henlu. Aduntu lake Indian National Congress mate INC Asong henlo. Kidamtang ningkan krip ho apor Congress Asong pen kechari pon labangso Asong non kopi ko son po. Lapura chari BJP Asong atumta India long hurun kit homapong Prime Minister Anghoy Modi Sarkar kipachari thulong jia phanpura Karbiang long lapen West Karbiang long BJP District Committee kepatir pipen Karbi Anglong Angkang Pi Arlo long ingora trok MEC constituency long kachepa haipon edjia phan unity victory and prosperity relia mai non malom along tina hawara long ta dengpon ikbomlo. Matijonga Chikloni phai ke chengsiani socheng MEC constituency aparman labangso mai dengponlo. Labangso mai long team Karbiang long abitung an chitong dun petlo. Labangso mai long Karbiang long autonomous council CM Dr. Tuliram Rong Hangpen Hamrena Hawar Aradapan isi ningkarong meme thedong abirta kepaklang pondu. Bangso birta lake Asamala pen krongni atowar prabjin pen pangcheng pondapo adim lake baithalang so pen khanduli atowar. Dak boithalang so tika hamren lapen khanduli atowar ta heno taso towar ta me ne ohomala pen nitum MLA khai de manchingbai pensi taso towar ta non ban no ben prabjin pen ada kami tender korpon po. Pason darasi hamren along angkang along towar pen cenglok street light pen cenglok footpath pen cenglok aga prek asayang deng dake claim nangi asayang deng do pigla lahai tame ningkan hiniang mong lahai akam claim pon aji phan bori pon bo busini dirara phan paida Pherangke atum pen karjudun ethelam do lamthe lake APHLC alam jai sarpola pen arisang hotum kengpen ke damasai ke dengdo labangso putha Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang pen bangso lamwoi kipidona lamtheke lapuson henlo EPHLC spok nasom no angtong par dong pin ni dur dai labangso na keng man mamo labangso kan alhin ni chini mane bang pi tong alang kemang akam pinalang tuda separate rules katiar nangi alang tumang polo lake EPHLC di son angge rajas di subang pustulo lake EPHLC adi son galia mithang jungjung si ipupum ke ko ala tum 24 plus tum putulo la tumbang ke ko lake itum hanang kathak dunji pulasi ko son do claim ne lake jongjung do claim ne ko pini chi don Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangpen ke pachini pon District Hospital Hamrana long comment 2 aporlo kangpu ponpo. News report Rongbong Terang Karbiang long live. Non hejong West Bengal along riarlo BJP pen ke padopon amay long Assam along rialong ta Citizenship Amendment Act mati CAA aron 1 pomati bipon popusi Union Home Minister Amit Shah pen Union Ministers of State for Home Affairs Tanis Misra pen pangdak pon.
West Bengal along rialo BJP pen kepadopon amai long Assam along ri along ta Citizenship Amendment Act mate CAA aron 1 po mate B pon po posi Union Home Minister Amit Shah pen Union Minister of State for Home Affairs Dennis Misra pen kepangdak ponapu thaka bangki nilitum chedondun thekthei pusi usuka songpen pangdak pon BJP सरकार तुम किदेंग पॉन सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास जाति माटी भेटी बुकाई के आथे पिया लोंग बांके निंजे पॉन बोंगलो सिता आहोग बांके थांगनात आंग थेक लोंगले नॉन हेड जोंग वेस्ट बंगाल लोंग रियालो बीजेपी पेन के पादो पॉन अमाय लोंग आसाम लोंग रियालोंग ता सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट मते CAA aron 1 po mate B pon popusi Union Home Minister Amit Shah pen Union Minister of State for Home Affairs Dennis Misra pen pangdak pondo CAA aron lang no pothaki nilitum usuka asong pen komentune ta kroidun thekthei la pen jedondun thekthei athema CAA aron ke pado pon pen ladak ke do khaibari matuma phan choki chokam rachari hamphang la pen demography hin phere meme anpin kedamta porahut CAA aron lang no aputha ke khamkhe padosi nilituma hin pen jesong pon lo la pen ke bang jilanga ni sitami jesong pon bom jilang kusi ninje pon লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙত যোনটো মানৱ সম্পদ গঢ় তোলা বিভাগটো সেই বিভাগটোৰ ওপৰত আমি বাৰম্বাৰ উত্থাপন কৰি আছোঁ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা দিছপুৰ কৰ্তৃপক্ষ মিনিষ্টাৰৰ লোকে কিন্তু যোনটো শিক্ষকসকলৰ যোনটো নাটনি কাৰ্বি আংলঙত সেই নাটনি কিন্তু এতিয়ালৈকে ফুলফিল কৰা আমি লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই আৰু লগত আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো ভেঞ্চাৰ টিচাৰসকল যোনবিলাক আছে তেওঁলোকক যোনটো দৰমহা এতিয়ালৈকে যোনটো আকৌ 9 মাহ 10 মাহ আজি হৈ গ'ল কিন্তু তেওঁলোকক দৰমহা যোনটো দিব পৰা নাই এই চৰকাৰখনে তেওঁলোকে যোনটো উন্নয়নৰ কথা কয় এই চৰকাৰখনে যোনটো ডেভেলপমেণ্টৰ কথা কয় কোৱালিটি এডুকেশ্যনৰ ভাল এডুকেশ্যনৰ কথা কয় কিন্তু বাস্তৱত কিন্তু ইয়াৰ কাৰ্বি আংলঙত কিন্তু আমি ওলোটা ছবিটো দেখিছোঁ কাৰণ তেওঁলোকে সেই বস্তুটো যেনেধৰণৰ গুৰুত্ব সহকাৰে ল'ব লাগিছিল কোৱালিটি এডুকেশ্যনৰ ওপৰত যোনটো তেওঁলোকে সংবাদ মাধ্যম BJP ke charipon Karbi Anglong Autonomous Council atumke quality education alam thesi kaiketa kaninje sita thangna dang thek ponongle primary pen higher secondary school angdeng anthan bang kadure thektik tet than bang la pen venture school college than bang atum acheklo bai nong mate salary ke long le det pen school la pen college an ke pale dam lo ke than dam ji aphan penangan akisung chechak pon non hejong Karbi Anglong Autonomous Council pen ke paklang pon longle abron laki Karbi araraphan kapasung abidilo bangso arona ting pulote kiduk det lapen kavidet Karbi araratumke longle pata anta josilam thek thidet lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen non hejong ke paklang pon longle aron kimi abang chen thunangji mate withdraw serak nangji sonsi non hejong Karbi Anglong Autonomous Council pen peace development public interaction program la pen unity victory and prosperity rally amai ibi pon pen ki Karbi Anglong along ri thanglat kachelar ang thegawi BJP asong claim bangatum kaprek rachari asong along chingbedun etna pu kaphere pen kechikhang dunji aphansi lahayamai meeting ke pado chot puta ar bokpon আমাৰ সংবাদ মাধ্যমৰ পৰা আমি আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে এইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিটো নতুন ভূমি নীতি যিটো জাৰি কৰিছে অতি শীঘ্ৰে প্ৰত্যাহাৰ কৰিব লাগে আৰু লগতে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে বৰ্তমান বিজেপি দলসকলে তেখেতসকলে বিভিন্ন ঠাইত তেখেতলোকে ইউনিটি ভিক্টৰী ৰেলী তেখেতসকলে পাতি আছে ইয়াত যাৰ ফলত তেখেতসকলে ডেভেলপমেণ্টৰ কথা বা বিকাশৰ কথা তেখেতসকলে কৈ আছে কিন্তু আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে এই যিটো ৰেলী বা যিটো জনসভা বিশাল জনসভা কৰাৰ পিছত আমি কোনো উন্নয়ন আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই সেয়েহে আজি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এই সাহসীয় বিজেপি চৰকাৰ তেখেতসকলে সাম্প্ৰদায়িক তেখেতসকলে যিটো ফেচিবাদী তেখেতসকলে অহংকাৰী তেখেতসকলে Habar ke hapen Harsing Rongpi Karbi Anglong lai Karbi Anglong arlo kedoa Karbi akhayatum longle ami thangamen pen mate longle apata kaviatum si nonpu anta ke onglang athe longle amen kachibi ponji pulote assistant revenue officer sa hemalong damsi SK pen kedanglok land mandal atum pen chingki chethanangko Bangso puthak Assam Sarkar hin pen longle amen ka chethap aputhak akimiaron deng pontanglo Bangso longle aron laki nangli methang ahem totlun pen setami nangli longle along nangli men chethapon unpo nangli hemingni lun pen setami methang longle along amen ka chethap ji aphan mate namjari aphan kachuning rialo palepon unpo Bangso kachuning rialo koson pen si kapale nangjima bangso puthak nilitum Karbi Anglong live hin pen
nang pachini ponikpo sarkar long le long kido tuma phan isi thedung abirta aningkan pen thangnat asai kideng pon thek the along le sitami nangli hem ingni lun pen sitami pachun pon unpo online awar sai pen si longle khajana kitu pen kedang lok namjari mate amen ka chethap amen ka chelar amen ka chipaking pen kedang lok ami thang jongjung amen chethap onlongpo Mison Basundhara awar sai along pen si bangso war sai do an hem ingni lun penta longpon po aprang sinangli Mission Vasundhara portal apps download si bangso apps along arlo ludam si bangso war sai longpon po nanglitum aprang si https://basundhara.assam.gov.in/along ludam nangpo portal online pen nangkipaklang ating pen nanglitum kopia bangsi kachuning rialo kinang sotma bangso ting pen si click nangpo la so hot nanglitum kachuning rialo ting pen screen along nangkipaklang pon do ikpo la so long nangkipaklang ating pen nanglitum a mobile along OTP nangle ikpo log in data phi nangli longle adang peklang ponangpo la pen online along kinang jia sondo ansitami nangli peklang tu nangpo la so ting pen siding ponlote nangli longle do ansitami heming ni lun pen sitami nangli men chithapon longpo news report Karbing Long Live Kidam tang phai kunini phai cricket home pen kripliar ni panini aparman Daithor Mini Stadium Filalong MSC level Khel Maharan Pathu Padoponlo Laso Khel Maharan ke Pathu Ponlake football kabaddi kho volleyball 100 meter race lapen 400 meter race la hai huisi Pathu Ponlo lapen ladak ki unpon ati mate ateranatum puthot lakhakre troxy bokajan LAC along Khel Maharan Pathu Dunthulo pen nong esitami chepalong dun rintilo Lason si matijong ni phai ECR ni lakhaing kore truck Dwarbagri MEC constituency angkang Daithor Moniram Langni auditorium hall along Khel Maharan ki undun ati matuma phan nong e kepajir mate kar chuaja me kiding pon Bangso mailong amoron tirang penche pahem phupona mailong kache tongdun laki lecturers mate Thanbang Harlongbi Velongbi College Robinson Rongpi Rongbongkhat KSA head branch Rahul Teron DLSA senior team mate DLSA coach Rahul Langni badminton coach pen ki chenglok football senior team atum penangan che tongdun pen jesemet pet pen labangso ajamek DLSA team atum pen si bangso kar chopon along chepatir pipon news report Karbing Long Live Karbing Long Sports Association pen patir pipon si ingdeng krip ho Kasa Club Football Men Championship surihini ra inkora ke thom aparman Karlitang kajok ingtipi lapen Karlitang Monsing Tiso Chikimo Trophy Amen Ben Kepathu Gibipon Bangso Kepathu along Karbiang Autonomous Council EM Amor Singh Tiso hin pensi dihin kerap pajerdun Pini semi-final match Kepathu pon Karbiang Long Morning Stars FC lapen Chotolengri Angbongsi por Phaisia porpen Kasapathu aklamalong Pathu ponlo Kepathu pon hot ke chengsi agol Chotolengri FC atum Seyoto hin pen Karbiang Long Morning Stars FC aphan goal thap thotlu Karbiang Long Morning Stars FC atum sitami puthot ke pathu ka chiting pen chesong hanse pen goal isi PC chitu pondetlu puthot Babu Singh timong pen miniting kora troxy ke chokahut goal thapon thulo la pen Sinduleng khongsai pen miniting kora sirkep la pen minute troxy ke bra phok ke chok la pen Cornelius Pudaite Mini thongke pra truck ke chokahut Karbiang Long Morning Stars FC atom Chotolengri FC aphan goal thapsi 5-1 goal pen chepahai detlu Halapu Goroimari Stadium Langhina Long Sitami Polbi Ingdeng Krip Ho Kasa Football Championship Men Surihini Raing Korage Thoma Pharman Pathu Paduponlo Oveching Tour FC Dongmukak Defending Champion atum pen Somdon Club Langhinang Bongsi Pathu Ponlo Oveching Tour FC atum ke thek munaga jok Kangbura Ronghang pen Metinga Basumutari atum Kijura Pormalom Golni Thapsi 2-0 pen Somdon Club Langhina Phan Parem Detsi 15th Kasa Football Championship Men Surihini Raing Korake Thomalong Final Angdeng Chepali Dunlo
Matijong ni phai pli surihini raing kora ke thomani por phai hini a por pen kasa pathu aklamalong si ingdeng trip ho kasa football championship nen surihini ra ingkora ke thom final match Owichingthor FC Dongmukak angbong pen Karbi Anglong Morning Stars FC diphotum pathu ponten News report Karbi Anglong live Tang te pini Karbi prime time berta ke lapuan si kang ton poniklo